Хәылбзиақәа, 20 сааҭ ҟалеит, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыда Аԥсны адезинфекциатә усмҩаԥгатәқәа хнаркәшеит. Апассаџьыртә транспорт ахәԥса аҽаԥсахуа иалагеит, еиҳараӡакгьы ақалақьқәа ирыбжьоу. Ишԥамҩаԥысуеи амҩақьыра ахәԥса ашьҭыхра, насгьы уи шьақәырӷәӷәоума? Ԥсоутәи аҳәааҿы акарантинтә лабораториа аусура иалагеит. Шьҭарнахыс Аԥсныҟа иҭаргало акарантин иаҵанакуа аматериал агәаҭаразы Аҟәаҟа алабораториахь ашьҭра аҭахӡам. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аилгара аҿынӡа иаанхон 12 мшы. Цәыббра 18 1993 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа, урҭ ҵакыс ирымаз иазкуп уажәы Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿынтә ишәыдаҳгало анҵамҭа. Цәыббра мза 18 рыҽны Мраҭашәарахьтәи афронт аҩадатәи аладатәи ахырхарҭақәа рыла ижәылоз аԥсуа еибашьцәа Шьром ақыҭан рҽеиԥыршьуеит. Амшын аԥшаҳәала иаауаз аибашьцәа Аҟәатәи ауарашыршырҭа азауад азааигәара иааихьан. Убри аан урҭ ирылшеит ақырҭқәа рбаталион аруаа рҭархара. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла архәҭақәа иаҳа-иаҳа рҽахьеидыркылоз аҵыхәала, ҳаруаа ԥхьаҟа ацара шырцәуадаҩхозгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абри Нижное направление ҳәа иҟаз, Нижний мост, убра Аҟәатәи абаталион, ахԥатәи абаталион, Қәҭели Зураб дахьыҟоу, егьырҭ агруппақәа рацәаны иҟан, рызегьы уажә исгәалашәаӡом. Убарҭ ҵаҟатәи ацҳала еихжәылоз убра аиҳабыс сара срыман, егьи ҳбригадаҿ, актәи абригадаҿ ф-баталионк ыҟан, егьырҭ абаталионқәа Руслан Зардениа инапаҵаҟа иҟан, хәахьтәи ацҳала ижәылон. Адырҩаҽны ҳарҭ актәи алиниа ҳәа изҿу дара ҳаӷацәа ахьҭатәаз, актәи амшала уа ҳаннеи, ус нас, ус ахәрақәа зауаз ыҟоуп, егьи, аха аԥсҭбара ҟамҵакәагьы имкәа, убра актәи алиниаҿ ҳаннеи, нас уа ҳанҿасыр акәхеит, ашьхалаҟа илбаауаз егьи ус ҳаизԥшны, нас ус планла ус иҟан. Мы заранее прошли на Гварду с боями. Когда мы прошли на Гварду, мы ещё ждали. Неделю мы ждали, нас дальше не пускали. Неделю мы ждали, и когда уже внизу нормально дело пошло, и бригада наша, значит, дала команду продвигаться после Гварды. Вот мы захватили Средний Киласури, «Путь к коммунизму», там есть колхоз. Вот. И вот эту территорию освободили, спустились к турбазе. Ҽнак иалагӡан ҳаруаа ирылшеит ақырҭқәа реибашьыгатә машьынаки абџьари аџьаԥҳани рымпыҵахалара. Ҩымш рыла иҭархан Қырҭтәыла аруаа 50-ҩык, ихәыз 200-ҩык иреиҳан 20-ҩык тҟәан. Аԥсны ар рымшынтә мчқәа иааныркылеит Қырҭтәыла аӷба. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа ирцәыӡит 17-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дҭахеит ажәабжьҳәаҩ, афольклорист Мирод Гәажәба. Ақырҭқәа иԥыржәаз ҳтанк иҭаблит ԥшьҩык ҳаибашьцәа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Урҭ амшқәа рзыҳәан аибашьыгатә ҳаирпланқәа аӷбақәа рхы иадырхәозма ақырҭқәа? Рхы иадырхәон, иаарымазгьы рхы иадырхәон. Убри амҩа аартны егьи уи иаҳгарын Аԥснытәыҟа даараӡагьы ацәыӡра ҳауан, избанзар, аӡәымзар аӡәы дызмиз. Владислав Григори-иԥа Арӡынбагьы дысзасит, Мираб иҟоу абра, ирҳәо иалагеит, амҩа ауртит, егьи акы шәацәымшәан, Владислав Григорьевич, ишахәҭоу иаҳкуп, ҳаԥсуа зегьы абра ҳақәтәоуп аниҳәа, суҳәоит, акы еиԥш акы, абас, абас, дигәырӷьеит, игәгьы шьҭнахит, абас анырҳәа игәы канажьын, хәҭамкәа, аха. Ибжьалагьы егьи иаргьы дкархан дшаазгьы ибзиан дцәажәеит, ибзиан дҳацәажәеит, уи дансацәажәозгьы, изыӡырҩуаз аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭнахит. Ас аиҳабы дҭалан данҵаауа иҟоу егьи аниҳәа. Аиааира амш иаҳа-иаҳа иааигәахон. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ииҭаз анапынҵа инақәыршәаны атәыла афымцанхамҩа аҭагылазаашьа иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уи ашҟа иааԥхьан аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара. Аилацәажәараҿы излазгәаҭаз ала, афымцамч ахаҭабзиара мыругақәа ахьажәыз адагьы, уи ахархәара иахьацлаз иадҳәалоуп, еиҳараӡакгьы изакәанымкәа акриптовалиутатә мыругақәа ирго афымцамч. Атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи изакәанымкәа акриптовалиутатә мыругақәа ахьықәгылоу аҭыԥқәа есааира ишаадырԥшуагьы, аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахра залыршам. Ашьа ӷәӷәоуп, иманшәалаӡам, ҳажәлар аҟынӡа алашара анагара азыҳәан аҭагылазаашьа ицәгьоуп. Анагрузкақәа еиҳа-еиҳа аизҳара иаҿуп. Ҳааҟәымҵӡакәа ҳаҿуп аусура. Иаҿаԥшьу ҳфымца лашараҿы иахәҭамкәа инагоу ацәаҳәақәа рҿыхра ҳаҿуп, аха ҳамч ҳалшара иазхаӡом. Иҳамаӡам амаҭәахә, амыругақәа аус еиҿаҳкаарц азыҳәан, иахьынӡахәҭоу анагара азыҳәан. Убри азыҳәан ацхыраара ҳмоур, иахьатәи ҳус ҳҭагылазаашьа, ашықәс анҵәанӡа акәым, агьырахьгьы ҳазниӡом. Анагрузкақәа ҳәа аӡынра анааилак, иаҳа-иаҳа еизҳахоит аӡынра, иахьатәи анагрузкақәа ҳрыхәаԥшуазар, аӡынтәи анагрузкақәа рылоуп ҳшааиуа. Иара убасгьы амаҭәахә иҳамам, амамзар адагьы, атехникагьы ҳамаӡам, атехника азыҳәангьы даара агәаҟрақәа ҳамоуп. Адепутатцәа иазгәарҭаз, абиуџьет аҟны 100 миллионк рҟынтәи Кристина Константиновна лымчала иахьа, иазаҳшеит, спецтехника ааҳхәарц азыҳәан, амаҭәахәқәа еизганы иааҳхәарц азыҳәан, иаҭаху, еихаҳшеит, иара иазгәаҭаз, афымца лашара аԥхьаӡага азыҳәан акәын, уи азыҳәангьы иазгәаҳҭеит 31 миллион, агьырахь еихаҳшеит, иахьа иаахаз мани иҟоу афымца лашара мҩаԥгага 220 киловольт Ԥсоу ҳәа ҳазҿу, убра ашьақәыргылара ҳаҿуп, иара усгьы ҳаҿуп, Ачигвара, убри Аԥсоу аҭыԥ инеишьақәҳаргылак ашьҭахь усынтәи апередок ашааҳауз ҳалагоит Ачигвара аремонт. Раион-раионла иазгәаҳҭозар, анагрузкақәа рзыҳәан, анагрузка аганахьала ҳахәаԥшуазар, Тҟәарчал араиони Гал араиони аҭагылазаашьа иҭышәынтәалахеит иаҳа егьырҭ араионқәа рыла. Тҟәарчалтәи араион аҿы ахада еизиган ақыҭа ахадацәа убарҭ рыла уагьы иларҟәуп амчқәыӷәӷәара иамоу, Тҟәарчал араион аганахьала. Агьырахь араионқәа рҿы иҳалшо зегьы-зегь ҳамчқәа еизганы ҳаҿуп зехьынџьара, аха макьана алҵшәа бзиа уа ишҳауз еиԥш Гал араиони Тҟәарчал араиони иҳамаӡам. Ҳара ҳамч алшара ҳааҟәымҵӡакәа афымца лашара зехьынџьара аус адулара ҳаҿуп, ҳамчқәа ахьынӡанаӡо иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Уи аганахьала иаҳҭахуп ацхыраара. Абра иҳамоуп ҳара абылтәы аганахьала, иара убарҭ араионқәа рҟынгьы, ауал ҳақәуп. Убри ҳазшәаӡом, иҳамоу ахәыҷы, амашьына амеханизм ҭыҵырц азыҳәан убригьы иаҭахуп абылтәы анаганы аҭаҭәара, уигьы ҳалымшо ыҟоуп. 10 шықәса раԥхьа иаҟаз аҭагылазаашьеи иахьа иҟоу аҭагылазаашьеи узеиҿырԥшӡом. Избанзар, убыс инеит. 10 шықәса раԥхьа иқәҳаргылаз оборудование. Аҭагылазаашьа уара аԥара аӡбахә уҳәо, алеишәа аӡбахә уҳәо? Уа зегьы еицуп. Убырҭ зегьы-зегьы еицуп. Урҭ инеицымла акгьы алҵӡом. Аԥара ахьцаз ҳдыруан, абри алеишәа абас угәы ишԥаанаго? Алеишәагьы аҭыԥаҿ инеиуеит. Уа Черноморэнерго иаҵанакуа аус зуа. Алеишәагьы аҭыԥаҿ. Урҭ рлеишәа абаца? Нас, хәыҷык алеишәа кәадара аҟазаргьы, зегьы дара роуп, урҭгьы зегьы ара Аԥсны иатәуп, Аԥсны иҟоуп, урҭгьы ахаҵгылоит, рлеишәагьы дырҽеиуеит. Аилацәажәараҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган иазгәалҭеит атуристтә хаҿқәеи хаз игоу ауааԥсыреи рхы иадырхәо афымцамч аԥхьаӡагатә система апроект актәи ахәҭазы аусурақәа ахыркәшарахь ишнеиуа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит афымцанхамҩа аҭагылазаашьа аганахьала Урыстәылатәи аколлегацәа иҟарҵо аиҿкааратә жәалагалақәа рыдкылара аԥсуа ган шазыхиоу. Аусура хнаркәшеит аԥсыӡтә нхамҩазы аԥсуа аурыс комиссиа абыжьбатәи аилатәара. Уи аихшьаалақәа рыла аганқәа аԥкаанҵа рнапы аҵарҩит. Уи аҟны иарбоуп 2021-2022 шықәсқәа ҭагалан иаӡаны изыкра азин ыҟоу акамшьиа. Уи 31 000 тонна ыҟоуп. Убри инаҷыданы аԥкаанҵаҿы иарбоуп аԥсыӡ зкраны иҟоу Урыстәылатәи аӷбақәа рхыԥхьаӡара. Урҭ ԥшьба иреиҳамзароуп. Если мы говорим о тексте протокола и о тех ключевых моментах, которые там есть, то среди таковых, безусловно, необходимо отметить установление общего объема рекомендованного улова, который возможен в водах Республики Абхазия, в морских водах. Идет разграничение таких понятий, как общедопустимый улов. Он будет составлять на предстоящую хамсовую путину 31 тысячу тонн. И рекомендованный вылов 25 тысяч тонн при общем запасе в 90 тысяч тонн. Для чего эти цифры устанавливаются? Мы понимаем, что каждый год научные организации и Российской Федерации, научные организации Республики Абхазии проводят исследования по Черному морю, по запасам хамсы, по ее миграциям, по ее распределению. И, исходя из научных исследований, организации обеих стран, научные организации, определяют тот запас, который вообще в принципе существует в Черном море хамсы, в морских водах Абхазии. И для целей сохранения водных биологических ресурсов стороны определяют тот предельный лимит, который возможен к добыче и рыбопромышленными организациями России, и рыбопромышленными организациями Абхазии. Если бы этот лимит не был установлен, это означало бы, что рыбодобывающие организации могут ловить ровно столько, сколько они захотят, что, безусловно, бы подрывало общий запас хамсы. Кроме Абхазии у нас нет никаких договоренностей с другими черноморскими странами именно по Черному морю и, в частности, по хамсе. Если мы говорим про Украину, то там у нас есть соглашение, в рамках которого мы действуем по Азовскому морю. Если мы говорим о других ключевых положениях протокола, то это, безусловно, определение для Российской Федерации возможности добычи в морских водах Республики Абхазия хамсы. Также протокол определяет объем 2000 тонн. И если до 15 февраля следующего года наши рыбодобытчики этот объем выберут, то они имеют право претендовать на еще 3000 тонн до окончания хамсовой путины. Кроме того, протокол определяет общее количество, максимальное количество рыбодобывающих судов Российской Федерации, а именно четыре, которые могут осуществлять работу в водах Абхазии. Ԥсоутәи аҳәааҿы акарантинтә афитосанитартә экспресс-лабораториа аусура иалагеит. Шьҭарнахыс Аԥсныҟа иҭаргало акарантин иаҵанакуа аматериал агәаҭаразы Аҟәаҟа алабораториахь аашьҭра аҭахӡам. Алабораториа аԥҵоуп Аԥсны аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ахарџьала. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҳәаа иахыргогьы, иҭаргалогьы акарантин иаҵанакуа аалыҵқәа ргәаҭара ҳтәылаҿы изызҳауа ашәаԥыџьаԥ аҵиаақәа шәыра ҳәа реиқәырхаразы акрызҵазкуа зҵаароуп, избанзар, иҭаргало иалазар ауеит аԥырхага ҟазҵо ахәаҷақәеи ачымазареи. Уи аилкааразы аҳәааҿы иқәдыргылеит аекспертиза ҟазҵо амыруга. Абинокуляр ҳәа изышьҭоу абри аҩыза ҳамоуп, амикроскоп абри аҩыза ҳамоуп. Абри ала иаразнак крыҟазар иара иҭаргало абрахь амаҭәарқәа рҟны, ахкқәа рҟны иаразнак иазгәоуҭартә еиԥш, иубартә еиԥш, иааԥшартә еиԥш абри изы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ианаамҭоу, иаҭаху ахәшәтәра мҩаԥылгар, иаанукылаша усқәа рацәоуп. Хәыҷык иара убас аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, дара уаанҭало, аҳәаа инахысуа, убысҟан иузгәамҭаргьы ауеит, жәлоума, нас иара картошкоума, шәырума, қәырума, иааҭаргало зегьы-зегьы гәарҭо. Уажәраанӡа аалыҵ гәарҭарц Аҟәаҟа ареспубликатә афитосанитартә лабораториахь аматериалқәа аарышьҭуан. Аидара ахызгоз аускылаҩцәа ари аус аамҭа рацәа рцәагон. Убри азыҳәан ирццакны абра аҿырԥшыга образецқәа иалырхуа иааган абраҵәҟьа изгәарҭоит. Убри агәарҭара еиҳарак абас сааҭ бжак аҟара акәхап иаго. Аамҭа ирласны игәарҭан, нас ари аидарақәа ныҟәызго инымхартә еиԥш, ирҭаху русқәа иахьырӡартә еиԥш ирласны иуҳашьҭуеит. Ара еиуеиԥшым аекспертиза хкқәа мҩаԥыргоит, иҭырҵаауеит аҵиаақәа, ашәыра, уҭраҭых, ажәла, ачакакала ҳәа егьырҭ аалыҵқәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа излазгәеиҭаз ала, аекспресс-лабораториа аартра азҵаара акырӡа иҵарны иқәгылан. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ачымазарақәа иҵысыз аҵиаа рчымазарақәа ақыҭанхамҩа иатәу, иара ус аҵиаа декоративтә ҵиаақәагьы ртәугьы, абарҭ зегьы ачымазарақәа ицәырҵуа, иҳазгәамҭаӡакәа иҭалаз ыҟоуп Аԥсны, иара ус ашьхақәа рыла иҭалаз ыҟоуп, аха еиҳарак абра аҳәаақәа иаҳа абас абри аганахьала иаҳзыхьчар, иаҳа имаҷхап ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп, иаҳа ирманшәалоит русура. Акарантинтә експресс-лабораториа аартуп Аԥсны аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ахарџьала. Аркади Џьынџьиа азгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟа иаҭахны ишиԥхьаӡо ашәыреи ауҭраҭыхи ирылоу анитратқәа ргәаҭаразы арадиологиатә маругагьы ақәыргылара. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аҩныҵҟа апассаџьыртә транспорт ахәԥса аҽаԥсахуа иалагеит, еиҳараӡакгьы ақалақьқәа ирыбжьоу атранспорт. Ишԥамҩаԥысуеи амҩа қьыра ахәԥса ашьҭыхра, насгьы ишьақәзырӷәӷәода уи? Ари азҵаара ҭылҵаауан ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыуаԥҳа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақалақь бжьаратә апассаџьыртә транспорт ахәԥса иацлеит. Аамҭақәак раԥхьа Дранда ахырхарҭала маршрутка зхы иазырхәо апассаџьыр имҩақьыра 50 мааҭ ахишәаауазҭгьы 70 иаԥсахеит. Агәыӡеранӡа уаанӡа 30 мааҭ иаԥсан, уажәы 50 мааҭ шәалатәуп. Ҳтәыла аҩныҵҟа ибжьоу атранспортқәа, иаҳҳәап, аҳҭнықалақь инаркны Ԥсоунӡа 300 мааҭ иаԥсоуп аӡәы имҩақьыра, уаанӡа уи 250 мааҭ ыҟан. Убас еиԥш ахәқәа шьҭыҵит Очамчыреи, Тҟәарчали, Галеи, Гагреи рхырхарҭақәа рҿы. Макьаназы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ибжьоу апассаџьыртә транспорт ахәԥса шыҟац иаанхоит. Гәдоуҭа ахырхарҭала ибжьоу атранспортгьы ахәԥса шыҟац иаанхоит, 100 мааҭк иаԥсоуп. Атранспорт ахәԥса ашьҭыҵразы ақәҵара рыдыркылара ауп аминистрцәа реилазаараҿы. Анаҩс уи шьаҭас иҟаҵаны амҩақьыра ахәԥса иацлар алшоит. Иахьатәи Аҟәа ақалақь аҩнуҵҟа транспорт хкыс иауҭаху иҟоу зегьы, микроавтобус аума, автобус аума, троллеибус аума, ахә аҳаракыра ауаа ахьныҟәо азыҳәан макьана акымзаракгьы шьақәыргыланы иҟаӡам. Кабмин аҟнынтә ақьаадқәа еиқәыршәаны ианаалак, убри нахыс ахә ацҵара ишахәҭоу ақьаадла ацныҟәара ҳалагоит. Леонид Шәлымба иажәақәа рыла, ақалақь бжьаратә апассаџьыртә транспорт ахәԥса ацлара зыхҟьаз амзызқәа иреиуоуп абылтәи амашьына маҭәахәқәеи рыхә ашьҭыҵра. Сгәы иаанагоит, уигьы мзызқәас иамаз абылтәы мацара акәӡам, уи абарбал инаркны, амаругақәа иамоу зегьы инаркны ахәқәа иацлеижьҭеи акыр аамҭа ҵуеит. Убри иахҟьаноуп аилацәажәарақәагьы зыҟалахьоу ахә ацҵара азыҳәан. Аха ари абылтәы хәыҷык инацла, агәамҵрагьы иалагеит хәыҷык, идырҳауазгьы, ироуазгьы, ишҭнамгоз ала гәаҭаны, убри иахҟьаны аилацәажәара ыҟан, ахә ишацлоз зегьы ирдыруан, аха хәыҷык аамҭа цеит, иара ахәгьы хәыҷык ишьақәгылар акәын, мызкы ҩымз инеиреиҳаны аилацәажәарақәа иҟаз, шьоук азымԥшӡеит, нас иалҵызгьы рдыруан, иазымԥшкәа хәыҷык иацырҵеит, уигьы нас иашамзар ҟалап, аха иара уахәаԥшҵәҟьозаргьы, иҟарҵараны иҟоу аҿынтә уамакгьы ихарахаӡом, еизааигәахоит ахәрала иахьа иаԥҵаны иҟоу. Егьи иаҳахаргьы ҟалоит џьара-џьара, аҷкәынцәагьы уамакгьы харарымтәыз ыҟоуп, аха хәыҷык иааԥшыр иаҳа еиӷьын, иаҳагьы ииашахон, акабина аҟынтә ақьаадқәа еиқәыршәаны иаарышьҭаанӡа. Амаршруттә машьынақәа рырныҟәцаҩцәагьы иазгәарҭеит амҩақьыра ахә шьҭырхыр шакәхаз абылтәы ахә иахьацлаз инамаданы. Абензин ианацырҵоуп ҳаргьы ианацҳҵа. Мамзар ари ажәлар ргәаӷ ҳамам, ҳа ҳхәыҷқәагьы ныҟәоит, ҳанацәа ныҟәоит, ҳабацәа ныҟәоит, абарҭ рзоуп, дара иҟарҵаз ауп, иацрымҵазгьы ҳаргьы абензин ахә иақәдырхар, апроезд ахә ақәҳархоит. Избамгьы ҟалоит, заҟаҩгьы ҳара изшәышәымаӡам, ҳанеиҭаҳцома, наоборот, ҳрыцхраауеит, избамгьы иауҳашьҭуеит. Апассаџьыртә транспорт уаанӡа ахә иацлаанӡа шаҟа иаԥсаз, насгьы шәара шәабабжьо? Ҳара ҳабжьоуп Дранда, усҟан иаԥсан 50 рубля. Атранспорт ахәԥса шьақәзырӷәӷәараны иҟоу аминистрцәа реилазаара ауп, аха иҟоуп уи иазымԥшыкәа зхатә тарифқәа шьақәзыргыло, апассаџьырцәа уи иаҳаршьцылап ҳәа згәы иҭоу амашьынарныҟәцаҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәамза 18 инаркны Аҟәа аус зуа Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аҳақьымцәа абжьгарақәа рырҭахьеит, мамзаргьы ишьҭарҵахьеит акоронавирустә чымазара ҿкы зцәа иалоу Аԥсны ауааԥсыра 600-ҩык инарыцны ҳәа аанацҳауеит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура. Агоспиталь аҟнытә 100-ааҩык хәышәтәны илырҩаахьеит. Иазгәаҭатәуп араҟа 1500 инарыцны аклиникатә ҭҵаарақәа шырзымҩаԥыргахьоу ауааԥсыра. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра Аладатәи арратә округ арадиациеи ахимиеи абиологиатәи бџьар аҽацәыхьчареи рзы архәҭа Аԥсны адезинфекциатә усмҩаԥгатәқәа хнаркәшеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала ареспублика иарҭаз ацхырааразы аруаа зегьы иранашьан амедалқәа. Убасгьы ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иаднакылаз ақәҵарала аҳаҭыртә шәҟәқәа рыҭан афицарцәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәылатәи Амшын Еиқәа афлот ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аус азыҳәан. Аус дуӡӡа нарыгӡеит Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо. Адезинфекциақәа мҩаԥган администрациақәа рҿы, аџьармыкьақәа рҿы, еиҳарак ауаа ахьеизо. Иалыскаарц сҭахуп, абарҭ имҩаԥырго аусқәа рышьҭахь, абри иахьа ҳазегь ҳазҿагылоу ачымазара иаҳа-иаҳа агхара ишалаго. Ҽазныкгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа уажәшьҭа руалԥшьа нарыгӡан, рҭыԥқәа рахь игьежьуеит. Уважаемые военнослужащие, от имени посольства Российской Федерации и себя лично хотел бы выразить слова искренней благодарности за оказанную вами помощь Республике Абхазия в борьбе с распространением коронавирусной инфекции. За неполный месяц, который вы провели в стране, выполнен большой объем работ. По предварительным оценкам, осуществлена дезинфекция около 300 зданий и строений на территории всех районов республики. Выполнено обеззараживание более чем 600 тысяч квадратных метров помещений и 300 тысяч квадратных метров автодорожного полотна. Эти цифры свидетельствуют о том, что вы с достоинством выполнили возложенные на вас задачи. Пользуясь случаем, я также хотел бы поблагодарить абхазскую сторону за конструктивный подход в подготовке плана проведения мероприятий, за всестороннюю поддержку, которая была оказана сводному отряду радиационной, химической и биологической защиты Черноморского флота. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адҵа ҷыдақәа рзы ацҳаражәҳәаҩ Алиас Асабуа апрепарат Метикиур 100 цырак аахәаны акоронавирустә чымазара змоу рыхәшәтәразы Гәдоуҭатәи агоспитали Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи ириҭеит. Алиас Асабуа излеиҳәаз ала, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнак иара иҩыза апрепарат аахәараҿы афинанстә цхыраара изыҟаиҵеит. Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Гьаргь Чачба диижьҭеи 175 шықәса ҵуеит. Атәылеи ажәлари анапхгара рыҭара, реиқәырхара адагьы иара аҟазшьа ҷыдақәа илан. Дырҿиаҩ дуун, дпоетын, ддраматургын, дпублицистын, дуаажәларратә усзуҩын. Гьаргь Чачба иаҳра аамҭазы Аԥсны иҟалаз аполитикатә хҭыс дуқәа ирыхҟьаны иҭаацәа рыԥсадгьыл иахыган. Ирҳәоит, Гьаргь Чачба иаԥсшәа даара ицқьан ҳәа. Ихатәы бызшәа инаваргыланы идыруан ақырҭшәа, аурысшәа, афранцыз бызшәа. Дыҩуан уи еиҳарак ақырҭшәеи афранцыз бызшәеи рыла, аха иҩымҭақәа рахьтә ибжьаӡыз рацәоуп. Иаанхаз аԥсшәахь еиҭаргеит Борис Гәыргәлиеи Баграт Шьынқәбеи. Урҭ иаадырԥшуеит иԥсадгьыл Аԥсны ашҟа имаз абзиабара. Еиҳаракгьы уи аныԥшит ажәеинраала «Уарада». Иаҳхылаԥшхәу лахь сумҭан, сыжәлар рзыҳәан ԥсахрада, сыҟазаарц иахьысҳәало сабацәа рашәа, уарада. Бжьаҭаала иансырӷызуа, исҳәоит гәырӷьа-ччарада, ари ашәа гәаҟ жәабжьуп, игәыҭшьаагоуп, уарада. Абри шԥеиԥшу аиаҭым хәыҷ, иҵәыуара ауеимада, иан лзыҳәан лаӷырӡышак анықәиҭәо лыжырҭа. Исанаҳәоит аԥсҭазаара зқьышықәсала еилшәарада, ҭынч инеиуаз ԥшак иагазшәа, ишыбжьаӡыз хьаҳәрада. Зынгьы сразҟы иақәмақаруа, иҵәаа-ҵәаауеит ччарада. Сразҟы, сразҟы, сқьаԥҭажәумтәын, сара ҩныда, гәарада. Аԥсҭазаара аҭагәҭасра џьоук ықәнаҳәӡоит харада, ажәҩан абри гәанамҭозар, нас ацәгьара збарҭада? Иаҳхылаԥшхәу лахь сумҭан, ас сахьашуа чҳарада, уа зны-зынла исырӷызлап, уарада гәышьа, уарада. Аҟәа ақалақь аҟны инхо, 1991 шықәса рзы ииз Зарандиа Леон Емзар-иԥа иганахьала хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рылагаҩагара, рымазаара, гәыԥҩык ауаа заанаҵтәи еицәажәарыла имҩаԥыргаз ацәгьоуразы ашьаус хацыркуп. Зарандиа хаҭала иеимдара аан идбалан аԥшшәы змаз аизолента зкәыршаз хеилаҳәара дук, урҭ иргәылан ицәышыз, илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара маҷқәа. Иааизакны аларҵәаразы иазырхианы иҟан 96 еилаҳәара, урҭ иргәылаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәзар, акапан иартәеит 49 грамм. Зыӡбахә ҳәоу Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Бзыԥтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Бзыԥ аҟны. Ишьақәыргылоуп арҩашьыгатә маҭәашьар Зарандиа ишааихәаз агеолокациа адыррақәа рыбзоурала, аԥсевдоним Иосиф ҳәа змоу ахаҿқәа рҟынтә, анаҩстәи аларҵәаразы. Зарандиа ихаҭа далархәны амилициа аусзуҩцәа иганахьала изцырҵаз оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан илган даҽа ҩ-еилаҳәарак. Ас еиԥш, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа Леон Зарандиа иҟаиҵахьан уаанӡа Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭан амҩаду хада Ԥсоу-Гагра 5-ҟа километра инацәыхараны. Иааизакны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны излашьақәыргылаз ала, 50 грамм инарзынаԥшуа иҟан. Атәылауаҩы Зарандиа дырбаандаҩуп, аус еилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Гагра араион аҟны имҩаԥыргоз оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан иааныркылеит автомашьына Мерседес. Уи аԥсҟы икын Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан инхо, 1981 шықәса рзы ииз Комисониа Беслан Георги-иԥа. Автотранспорт асалон аимдара аан иԥшаан, иагьылган анаркотикатә маҭәашьар марихуана, насгьы аидара аҭаҵарҭаҟны иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зҭаз амедицинатә гәыр. Беслан Комисониа иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа аҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаус закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаус закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала 1965 шықәса рзы ииз Алҭеиба Џьамал Иван-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Иара хаҭала иеимдара аан идбалан ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны уи метадон шакәыз шьақәырӷәӷәан. Атәылауаҩы Алҭеиба иаанкыларазы оперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара хылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Гагратәи араионтә ӡбарҭа Џьамал Алҭеиба иганахьала хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалнахит. Ҳазҭоу амзазы Аԥсны иалганы иргахьеит 212 890 кьыла араса, 3640 кьыла алаҳа, 500 кьыла алимони, иара убас 50 кьыла аҟәыд. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы информациа ахы иархәаны. Аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи русбарҭа аусзуҩцәа иԥшааразы ишьҭоуп 1997 шықәса рзы ииз Нарсоу Руслан-иԥа Агәмаа. Иара ауаа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы ихымҩаԥгашьа уацәшәаратәы иҟан. Убри азы аҳәара ҟарҵоит ари ауаҩ дызбо ӡәыр шәыҟазар, абарҭ аҭелқәа 02, мамзаргьы 239 73 00 рыла адырра ҟашәҵарц азы. Цәыббра 19 амҽышаҽны ареспубликаҿы имҩаԥысуеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа адепутатцәа ралхра. Урыстәыла атәылауаҩра змоу, мамзаргьы Аԥсны аамҭала иҟоу Урыстәыла иҭаҩу абжьыҭара азин рымоуп. Алхырҭа ҭыԥқәа аартуп Аҟәа 10-тәи, 5-тәи абжьаратә школқәа рҿы. Иара убасгьы Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Бамбора аҳаблаҿ, Очамчыра, Тҟәарчал. Абжьыҭарақәа рымҩаԥгара иалагоит ашьыжь асааҭ 8 рзы, иагьхыркәшахоит 20 сааҭ рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, амҽышаҽны амш еилгоит. Уахынла 13, 18, ҽынла 20, 25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡаҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.